kan nau pandeu lai chuan Burma Rama jail Hlauhawm ber chu jail bed ania chuta lut to chu damin an ron chuak ngai lo tin kan soi thin kan hriat dan chuan jail bed chu misuala po aswal lumir chin tak tak an da na hmun ania mizo po tang an nom to tin kan soi thai thin Google search na izon chuan Myanmar Burma Rama jail Hlauhawm le Hlauhawm ber chu insane prison ani thu kan hmuwa jail bed hi asipel ka hriat lo wange ni ka zong hmu zo der lo mai engpo chu ni se khovelin Myanmar Rama jail Hlauhawm ber nia a hriat insane prison chu i hanbel chiang tiang insane jail hi Myanmar ram khopui ber yangun bul mai om mania kumsang ka zikwa somriat pariat atanga sangni som pakhat chung khan sipai en kol na hnuaya omin sang ka zikwa somriat pariat atanga sangni pathum chung khan State Law and Order Restoration Council en kola sangni pathum atanga sangni som pakhatin kara khan State Peace and Development Council SPDC in en kol thung politics thila an sipai sarkar la ka helte da khom na tan an mang na sale he tanin hi rilru le taksalama in ngai sakna konga te tangte enkol na thalo le diklo mai baka kongran shana in ti du da na te khovel hriatin a chela rani bere insane tanina hian damlo na le in hliam wanga damlo te hi anen kol ngai lo tluk ania he tanina lo tang toina soidana pheichon kan damlo ani point dam do min pengai lova thinga ma kan na hnuwa tanin dam doina min enkol ve chau thin chuta dam lawan en kol to chu an thina sa em boka kan dam lawani point tang veng tu te chona top kho ka bak lo dam doina kalan phal ngai lova dam doin an thlen meu chuan alo trai lu tuk to thini keipo kadam lo ve to a ma se dam doina dam doin dai lo na salu tu ka wangle an man roman thiang him lo tak tak te awangin dam doina kal lo ka thlang ta zo kani ati a soi zel dan chuan ni khata voi khatin bual phal sak kan nia chupo a rualin mi panga te kanin bual thin tuino ngain min in lei hu tira chumin hnuwa sabon min pe a tuino sarin kanin tlau fai le thin tui awan chang chuan in bual na tur chu soilo in tur tak nial po kan nei ngai mang lo thin ni in thia na hi mun hnia awma room po na mi chu chhuna kan hmanga room chunga mi chu zana kan hmang thunga in thiana chuan duty an om renga in thiar tur po in churut zial tlon ni vela tham an ngai thin ni in thiana hi bucket do ani deuh top maya tui po om san lo paper chhiai hu fu chuni van nei hle ani maya ani lo chun jail chunga puan thui hne na tangin puan them kan dil mai thin ani ati insane tanina hian in soi sakna ana sa ewa jail tang chu rubber pipe vai vuta thun kha mangin an vole shep mai thin ani achang chuan uhian se ti thin bok anin shem na lang sar zual chu tual char laia bok wa kain wa khol tir hi an yome an wam te chiam lowang an soidan chuan cheina an phuar na zone chu apana en kol lovin apan chuan chein chu atuam kha vek nuwa adam nan le thin ani an ti nia jail chunga boin chi sang sang lo chuak to in chung zinga alang sar zual te chu kumsang ka zekwa sumkwa pakhat khan tang ten hri sel na konga in kol na thajok le chanchin bu chiar ve theina phutin chokngeya nor an lo huai hot to an be se ai na thok thawak lo ni turani anwar ho zong chu tual char la ya an hnu khrep mai ani rin na tel si lova mi hria ta choknge tong trai te ang main an rilla tram thlon ani ber mai chu sangni pariat khan gat te chuan mi za chuang lai mai chu an pong ka chiam to boka hemi tum hian mi som thum paruk lai an kap hlum ani an hnuwa tang zinga mi pali chu boina chok chuak tuwa pu ni in tang veng tu te hian an soi salum le thak mai bok ani soi to angin insane tanin hi politics lam thila sipai sarkar do dal tu te an da khom na mun pui ania meini som ni pali sangni som pakhat khan politics lama ho tu tang mek mi som thum zet chuan chongnge nor an huai hota
he an nor na hi tang zinga meichia pasari ten politics thila tang te chunga ngai dam na om thei kal pui dan an du khop lo na an lan tir na atangin in tran ania me ni som ni pathuma mi pa som ni patni buddhist mong pathum telin an zom vele a jail chung in en kol na le an chung tenen in tlo ton theina tu rights an phut ani chanchin thria thein hnung bera chuan nuarte zinga a ho tu deu mi paruk chu dok sel an ti mai sel te ro te an in shem na hmun le midangin an tlo po theilo na hmuna an da lu dani he jela hian Nobel Peace Prize po lo dong to tu Aung San Suu Kyi po sangni pathum sangni pasari le sangni le pakua te khan lo tang ve to a ama ba kha hian politics le chanchin bulama milang sa tak tak te an lo tang nual to bok ani khovela tanin shom bera an sei chu min hmangai let ve theilo tu thin lung hian ye an ti te tlat chu